Nigéir agus tá fáiltearú beag clár na seachtaine seo. Círeach a bheits córalum ar an gláirse nocht sinní Síle I Mhaolchatha. Nis thosa sí héin agus a fear édan nach mairin gníonna deagrástar meán scoil an 1961 agus Caisleán Ghriaire. Nis bhí teistil díntar a bhísinnice bhí sí a báras agus hálsa Nigéir. Ach tá leabharscríoftaice mar go mbeile bheith bailú scéalta agus béalaidir agus a ceann seo tá chuirsíosán faoi long a báthú ar chósta chéirí sa mbliana 1894. Tá ceangal mór idir an long sin agus a teach bhfuil sí na cúnaíán sa lá tá nimhán. Tá fáiltearúta híle. An ceangal seo idir a teach agus a long beidir go leir muid cúpla focail ar bálar ach an bád hain céas ar an bád a tíocht nar a báthú ar chósta chéirí. Bhí sé teacht ó California Hess átar thóg sé ar bord last copper mianach copper agus bhí sé a thuairt san go dtí Cómh Corcaí agus le dul ar aigean san go dtí Antwerp istálam. Ach níor freisí riamh faríart níor freisí riamh an Cómh ná Antwerp. Cé a hála meistú ar chósta chéirí, meistú cén chúise bhí gneach an bád síos? Ó, de bhí drochaimsir níos measa ná bhí riamháin neachas ar héad aimsir le cíanta réime sin. Séideach tithe agus cruacha féir agus bhíseach bádins na cónta. Agus bhí sí trí heachtain amach ó chósta na héireann a ddírig teachtasteach a gúan éigean agus gan a bheith gairí le. Agus ar deire cheol síisteach nó tumánacha isteachí i gúan bhrandáin. Agus bhí sé rancare an son roinnt lá ach deirig an gáil a rís agus séideach trasna an chuaní gur chuir sí an ardéir an gaiineh ar an tráig ganí. Tá gíl chamín agus bhí sé á bóla a gine na trá an son ag na tátracha go dtí gur bhrisí na gá le agus gur báthach ar ar bordínte. Rá mór an ar bád meistú? De bhí fithe. Agus tá an scéal tá sa leabharseit inis. Níl sí léiteamach gur maithe bei sí léiteam le. Tásúlagam go léirí. Tá sé bunaí ar litreachaí bhí scríoft ag fearóga bhí ar bád? Tá. Cé bhfuir tú na litreachaí, cé bhfuir tú na scéalta? Fuair mar ó bhainter an lead sin iad. Muise. Daimsigh den éigean Rómsa. Daimsigh ar muinter Philip Baines mar bennim da as York is asanna. Agus bhí bailúchan mór des na litreacha a scríomh Philip fós ag a bhainter. Agus tugach a riasach domiad. Agus har níos asta son go dtí gur chuir an scéal go léir le chéile. Cén taine a bhí ar a mád? An Port Yarrock. Port Yarrock. Port Yarrock go bhíonn sé le lína bád agus bhí port ngach enimimecha. Ní hinna teideal an leabhréad ní hé? A Galant Barque a thugus mar hidal ar an leabhar mar atá a Galant Barque lúte is an árán a cumach féin tabaist ag an nám. Agus de háchan sin, de hácúnaí héin, inisum cén bhaintetá ag mád agus ag teach le chéile? Se, well, an coppersa a bhí ar bord diime sé síos i bhad féin gaiineh ach beidir 8 níag na tabaiste hánig fear tarthálaí Selvar, Henry Enser hánig sé ón Gómh. Agus bhí sé anailte an fersa lena le héad dhéanamh. Agus bhí choras aige chun an ghainibh a thú a níos chun go dúchadíos ar an gopar. Agus thug sé land an gopar a níos agus fada bhí sé a dhéanamh san thug sé tig ar an bhile den chóin.
agus néantig in tógach mise agus in bhfuil fós chonaí. Gus bhfuil an bhascan chapar a bhí ar mád? Bhfuil an bhas a teach? Blúirín anna bheag ar fad, mar chuoinechan ar an rod. Agus nach mór a des an cuimnechan eis an héin? Ó, is mór. Tá spéis go leor i méile de go leor lear nú nach bhfuil bín tú bailú leit? Well, mar céile is mó a bhalig an bialides haar timpel na háte, mar peart in a refsession chuirich sé sim in núchas na háte is éir na níine agus marsin agus sa tanga bhícha láirtang. Agus dhéan sé lán taifide timpel in bliana 19 agus marsin I meast na seandaine, seanachas agus áráin agus ceol agus víidir son goléirige go dtí 2002 nuair a chinamar drúiesca a chur le chéile. Ní sin a bháin ach reinteile daine ach is an Mhaolchatha son atá an rud bunatha. Agus thugam ar macha agus tobar na sínsir a thugam ar agus tá bhí mar anna bhúrálachas. Sé sin an sin le hí óg agus ístas na blianta an go dóla gónamh dé beig. Díanann tú teistil ach rinne tú teistil I dóige freisin bailíart, hí tú hall san Afric agus hí tú baras agus an áiteach éile sa rein. Cé a chuir an siúlúch luas a síl? Well, nuair a bhí an céim buinte macha go an áilscoil Chorcaí, bhí fuair is chláireacht bliana le dul an rein agus ráníos caiir cléirmó feán a lár na Fraince. Mar bhí sé réon bhéad le caiir Chorcaí ó héamh líonra agus bhí agla ar an ribh chacharacha mór a dasagat. Agus bhí sé geantar álinn sléiteach chumá rud a hendlum so de chur is fúmán ar bheith bliana agus dhéon sé anna bhahastam agus chur is aithne ar a Bhrainc agus ar bhaintear na Fraince. Agus ar na dhéisian sin a chuatú go Africa be? Well, a hána bhile na dhéasan agus fuas a stadéar a ríis, gorca a ríis agus fuair is scláireacht teistil sa Bhraincis agus sa Ghaeilinn a thug go páras me. Agus tá na saon 3 bliana. Rá baint ag na teistilach I seo rinne tú go nar a chasú ar dar céile? Well, is idir an dá rosa agus ar a Bhrainc bhla mar lena chéile san áilscoil. Cenná tú casú le chéile sib? Is a quadrangle gorcaig láiste na áilscoile chuirich an aithne dún sin dá chéile. Agus necha sé sin go Afric? Dhéan ach dimísa an Bhraince a sach agus dhéana mar leabhar údar a chéile. Órinne? Well, feit hamil. Feit hamil. An son dimis sé sin chun na Nigéire agus bhí mar bert aspaile. Ach nóir a chuir sé chun na Nigéire déir an gurthainnig óigine ser. Agus chrám sé ar bheith scríchú mar ríis. Agus nar hána mé ar na litricha sin le déanaí ó cailecha agus chur san anáthas arm. Tá órán an faoin na sean litrichaí grábhara I scríomhtaí fadó. Létú go dain agus go daingan iad sin ar a fuirtú le gairidíad. Dánig cuaigna sort? Hánig. Agus is stasla bíad a bheith gomanis. I míocha go leor gá scríomh ag fear agus ag ben le ag chéile ag an nám sinna síl. Tá mé cinnte nach bhfuil chuir an litir grábhar ag chéile sa lá táin. Bhfuil tá an telefónan is Fónan is agus text. Díreach. Is má hánaíad na litricha. Is má. Is má. Ach a míoch litrichaí fáda a scríomh agaí? Ní bhí seo fada son ach scríoch go minicíad abra mis. Litir bheag go chéan lán ó. Agus a gínseach ced a bhí tárlú. Ach réon chuma nóir a hánamar réan a bhaile, hánig sé sin a bhaile ón Afric, mis seo an Bhrainc, chur sé a thuairis go ríis agus buléir go raibh síimig a fós anam. Agus go gead na dhéasan dír sé arm fós agus. Ceir an tíoch le chéile agus an bhainis agus na rudí sin ar fad? Ege baile ar a gleháin. Rá mína meallagaí, rá cúpla lágaí I mí áite cinnt? Anna gearad ar fad, mar bhí mar le himeachtar eis go dtíon Nigéir. Bhí sé sin berta agan sar fómar.
Níor a bhéan chuir amach a gomsa an Nigéir go dtí sin nach moléir. Fuair is amach nar a bhéan na flathais a bhí Róm. Hálsa. Sa Nigéir. Bhí me le fíre go tuis faoi, ces a chuirsí sína ag gnám sin. Asa bhí sé díon ar bhean, Robert. Bhí sé díon ar bhean. Agus go háirithe nuair a bhís súla lenamh. Se. Agus na mosquitoes agus an tascaléir. Agus céir de bhí chéan a gíana háláin? Ó, a múna. Se. A múna. Acha be náid chéana bé? Bhí mar in áit I frúla. Da sach bhí mar a múna leis na sagart as éireann ord SMA ó Chorcaig. Ach in dhé sin tar géich post mar fríomhuide déadán in eisgart an tíre. Agus is ann well, de rugach an tír lenamh in a córe lá na tíre agus an tarna duine I Madaigri ar an ggósta. Agus ro sé thar a bheith bocht an sin mar dear ag gnám sin? Muinte na háitina? Se agus an tímpolacht a lugará? Ní díirhin go raibh. Nará? Ní díirhin go raibh mar bhí go leor díirhin lénithe có, bhí A chós hí na sagart I gceanna son tíomh sin a bhí sé de chuid bheith chairigh de misisiúna mecha go le nún agus rudí bhil sanna tastáil chun sé péal agus scoileanna hógann tá a go sin an rud is mó a raibh gá leis an airgid. Ach mar leis an daoine iad féin ní raibh mór anna tastáil wathe díir sin. Ra mór an íse ag na gaiisúrin sin ar hanig sé banál mar deará tá sé clunne ar fádan is tá. Bhfuil an chuimre ag murtir a gúháil ar Níl mar ní raibh an duine buhinine ach ní raibh sé cethir fiú nuair a hána mar a bhaile. Ach bhí sé námdún teach a bhaile agus é sinna chuir ar scoil. Ní a bhéon scoilíocht rúnach le fáil an súdaige. Or chuine sé beríomh sa síl an cheangal ná an cháde le daoine a aine ar a bhall sa Nigéir? Ó, de chibád mar ar fegabhád ach tá san imihinis níl tás na nó dána céine go na gaiisúidir íomhid ar cuairt an áil a bhealach a bu. Wa a chuig an duine sinna gine ar a bard, de chuair sé anún cúpla bliana á hin. Inecha. Agus chuair sé fisrún na náitina in a rámar, na náitina rugach é féin, agus an tarna hart leis Madaigri. Ach bhí sé dechar dá tacht ar na háitina mar bhíidir athracha. Mór agus bhíidir níos enisin na mar a bhí le nar líon caiimiidir rá. Os na pictúrí thug sé bhile leis. Well, gus mu ar sé bálín begannis le hí tilcainte inseo túgann cé a hála nar a tháinig sé banál ó híomh na meánscoil agus tús na seascadaí agus be tú ginn se chuin. Ag baile be sé begéisteach le Síle I Mhaolchatha nar a bheits mu ar éis héis na bhuagraí seo. Bí an rún ag gach seomra. Ceir a script drámaíochta, ceir a an eistóirí, ceir a chraile beo. Os clóig seomra sé, an ochta go leithúirtaréis an nae ar TG4. Do you have high cholesterol? Just one bottle of Danicol daily, thanks to its plant sterols, helps significantly lower your bad cholesterol. It's clinically proven. Danicol. Cholesterol hates it, you love it. Yeah, I'm thrilled. Kelly and Lisa really pushed me over the last 50, but thankfully the line came just in time. I worked hard on my fitness after last year, and it really paid off out there. Yeah, I just like to thank my family. This is for you guys. I'm just thrilled with the win. Yes! With all the extra calcium and vitamins in Avonmore Super Milk, you and your family can stay a few steps ahead. Super Milk for super families. The Albany Triangle. Quality, value and service. All over Ireland, Albany, the home decor specialists. Introducing new Dove Supreme Cream Oil Shower Velvet. I tried it. It was a really lovely sensation. It made me feel very covered in soft, velvety bubbles.
I felt like velvet was covering my skin. Like a me moment. It was luxurious. Dove gives you its richest moisture from cream and lush softening oil in new Dove Supreme Cream Oil Shower Luscious Velvet. Go on, get your own little luxury. Come on, kid. What's happening out there? This is too much. She was ready to take on the world this morning. Where's that guy gone? Joey, Nutri-Grain. Here's some energy to get you back to your best, huh? Oats, iron, B vitamin. Now, get back out there and show this day who's boss. Back in the game. Yeah, no problem. Kellogg's Nutri-Grain. Get back in the game. Cyd fáilte beréis ag an glár Comhrá agus Síle i Mhaolchatha sa stúdio anseo in indi líne nachta. Ag teachta bhaile ribe Síle uhéin agus fear tígan in deagrástaid, hocrasib síos in éirin agus meán scoil an chéadrad bhar leabhar agaí. Cén bhliain? Nigéir caig go sé. Caig go sé. Ní ha ma jarúd. Seaca héan. Seaca héan. Póstan i deag caig sé. Díreach. Agus rá go leor éirí go deagaí tíocht an áil lehéadí dhéana nó rá mór an cúna le fáil lehéadí dhéana ag na blianta sin? Wel, da fi began crynne hagain, ni'r chamar mór an ergyd yma sy'n Nigéir, agus fi an torastal yma nís ferna i geballe. So da fi began sa spran. Ach yn son, ni'r fysigan cael gael mis, nhw cadw un hymis, treis trach dy wale. Fi postana gawn gylor, dy fwn tori ag yn awm. Agus mwyn i yn son yn rhaid y dwrt yn tolaf o cahain, nôr i fi yn tar testas sy'n edachas ag yn y fagwmsa, yn blien ffos yma'r. Nôr i ffwrsio amach gyr mwyntori sy'n bert, agus gyref walert dy dawr y gwmsa agus ag marcele, dwrt sé wylis y gyf. Dietach sif scoil fan nhw, leis na hawr ta gyf. Agus hannig an smynaf son harnas, cwyd blian yn istian i. Agus cen fan abonomis man scoil. Vi galen eller hed se counter, ni'r fe'n fan scoil i'ch le ffalion. Agus fi yn y dyn og gemacht ar imirke. So, hog mer halle kis, halle an 40 i Caisleán Ghriaire. Kis an isel kamera. Agus da skulle immer da dorse mi van for nedig sjaska hen. Agus rá mór an gaisúriste i géad lára scoilte. Hochtar is tucha, Calíní agus Bóchalí. For mar cadón asbog. Scoil vesca he behagaid. Ó, sé. Rod nar gan ách. Ma ní bhíoch an áiteach í ag an amsin. Ní bhíoch. Bhí sé péin agus an testbook mar sin le chéad. Wel, da bhí muínig é asin agramés, da bhí. A charnú véda líon na ngasúr sin. Agus mégan fad agus lehéad a chuir meán scoil. Wel, ca mé rá nar an ach cúger díobh son go dtí an artist. Ach idir an darín hánig a hileisteach dar nó. An ifir is mó bhíag an riamh ná ciad agus fihe. Agus níor lór son chun gwaimís dánta sí ón rialtas. Bagá ciad agus caiga. Agus ní revd. Ra méid sin a géirí a bhain sin a ní ra? Ní revd. Ní tak a bheith an át mar sin. Ach ra beagán cúna le fád? Wel, da bhí an rad ar Dr. Capitation sé sin irid áirithe da gach daltha. Ach aber chun siomri rangach ar an arde na ein sort ferristí nach ní bhór mar riamh. Agus nach mar sean san mhór a bhí an a híle an am sin a ghfuil an rút sin a haar an jeí hénach? Ó, siúr da bhí mar rasar mewr. Deibre se rasar mewr. Bhí an seanslín. Homer sa tens agus bhí an seanslín. Agus tá mé an scoil nóíine seán a bhfuil? Tá. Hannig deire lean arscailt féin agus begin dún dalamach ar finsin, náir bhí an íse gain. Agus da bhí an rialtas sásta ar deire cóna bharigid a thuirt. Agus atar a féin agus muintir na háte tógach meanscoil an a bhrá i Caisleán Ghriaire.
So tá an bhenscoil mé ní seán le háin. Nis anú bala an bhródúil go chulugan meile an lásin lá na hoscailte ach beidir gur lá cinál brónach a bhí an itéin ní cúiseáin gur an bhenscoil bhí a go héanaí ach caiiliú éad an dar an lásin. Caileach. Anna lá bhí an fad, bhí an pobl go léir bailthe le chéile. Na seanna galthaí a bhíagain agus na dalthaí nó agus na tuismóirí. Agus hánig an taspog agus an taire seán ó donna chó. An an nascailtí dhéanamh agus nuair a bhí gacha aonrad thart. Níor bhrá iad an roimh ar chomaigin bhí sé mí chompórdach an féin. Agus go dtíon dachtúre agus bhí bhí mar a feh leis an áthar chár. Hánig taimú fásach críar agus fuair sé bás ar an tart. Fuair a ferbá? Fuair. An crís do hí? An crís, se. Sa bheith guránna behéige mór an rivision na teide? Feic ní raibh cuine géana agan. Se. Na ige féin, déna le héad. Buile ó fásach a bethe. Gapan tú go rá rud a cínteán idir an meánscoil se go héana agus an meánscoil nuí go bin an láid i mise? Well, dúirt lán daoine gur ránig sé mar a déirfa. Gur ránig sé an nómat go má. Agus gur an sé go dtíon deire sa a diimi sé. Ach bhí blianta fada caite a le chéile balla dhéirí credim hún ní chréite go leor daoine nar a ddíras mu deise gur a sé be ceúr a leichéad blion post a tamil revision. Dhéana mar é sin. Gá bhí sar cailecha. Is beag a lasmar ag an námsan. Tá séans balla dhéirs gur a tú héine de chúna i ddír na nógar fennam líanta ní... Dólaat. Well, stólum. Mar tá tú leichéad blion posta tá sé mar an scór blion tuile chur leis nó be ganína cinnte agus stésarad mar de ra héis na mlíanta méid sin bheile ráig den agus i breanú óiginnta sa síl chomá. Raiglín go dtíar ag Raiglín go dtíar ag cinnteile. Bhfuil tú óg sa grí? Táim, is etlum go bhfuil an ís agam atá agam. Is etlum é. Ach, bhfuil tú ceolbar ó híh setaní, tá cáil chéirí díh setaní agus rudí mar sin. I bines och rudí chuníonsa i gimichtú, nó ar bé an rudar amid a caintear bálair, filiach béleidir agus rudí mar sin. Well, dís tá deir le setana cahan é rá. Bhí sína gom setana, ach tá na glúní me hinis. Táhis, agus gan tacht. Cadén cheiste ó se síime gom ina lán rodí agus sinna mean duna beó. Bhí tú balla dhéirt ar sunna héireann ag comórtas hall san Eorop agus chu tú go dtí críomh dán go na bhárach na dhé sin. Ina sin prin gomórtas sin is rutáin, cad a bhí le díanaid? Da bhí, well, hánig an scéal ón Alliance Française le lia. Go raibh an comórtas son le chuir bon. I measc na bhráncach féin agus an son comórtas eile de chuoine nar Franca giad a raibh an teanga ó thuchas. Agus dachtú a bhí ann, slucht beidir lehanach anna jacar. An jacar beidir scíal nó chur síos ar rodéigen. Agus tá sa go sa bhraincis caiig an adíocht agus an rangaháil chatte réiteach leis an animocail rodé mar sin ach ní gcóna í. Agus tá an firínscinnach agus an buínscinnach ann agus tá a lán eisceachtaí leo san chomá. Agus a léamhann sinna bhí tú be? No, de bhechan duine seo a léamh, bhí fear bháin i gceannas ar an rud ar fad. Fear mór telefíse sa bhraince bethe, bheith nach pivó, bhí animanarda sa bhrainc. Agus an son dhéanach sé seo gach blian, ar fear bhrainc blian. Agus has an ófáid a hir féin, agus so bhuas créimh na héireann. Aiglam go dtí créimh na hórpan son agus bhuas créimh na hórpa huaig. Agus an bhreatan mhór in na measc son. Agus an son aig go dtí créimh an dain bhí in áras na náisiúnénta in Uárach. Agus bhí an dain sa bháthir ann.
Úntach an ócáid. Uairt bhain dúsin ó ára chuair. Ar a níomhúir. Níomhúir. Ach bhí tú bródúlagus tuige nach meach go bhfuir tú dúis san na héireann. Cén áitir an comórtas bun san Eorop? Cén tír An bhíonn sin san Oster. San Oster. Sa phríomhchathair Bhín. Déit in rástal chuí gur ben nífa go maithú agus creidir láidir agus rud gon chinál sin nach chuil tú chuine go chrúr bán in éireann bhfuil gradam fáte agaí. Well, is fír san nach ní déir an gúlim chóna éfa san na bhartín. Ní das é sin bhá. Ach, Cén sós grad am sé tá fá má ní le chu héin agus bertéile sa tír. Cén taine an grádam se táhaid? Well, hí mar céile leis an tasgad. Duine ridere dá san agus déamsa. Ó, sé. Nó banridere. Banridere, sé. Dord naibh Sylvester. Pápa a ben naibh Sylvester anna lua. Is an